Oi, sanjo pandai, ka nan bakandak ko dai. Taurai ka kami nan basamo, nan bapitatang jo patiti, nan ibaraik sapu tangan. Kok lawenyo sajangka ketek, dapek panahan mujarin nai buliah papuik. Palo di kami, dapek dibali di mano sajo haragonyo. Indak doh maha kalau dilipek saganggaman, makan tampeknyo indak banyak. Oi dek, kanduang bakanilah. Sabalun kasiah ka baurai, sabab salarik salamo nangko lo dipikia abi-abi. Nan bak di dalam angan-angan, ka baraso, ka bajawek jatuah baraso, ka tatanek ka nyampang badan, ngilu paniang lah jatuah kanduang, ka ubeknyo di langik bana, datang panawa ubek di kanduang dinantikan dek dai. Dek nan lain tak namuah cegak dek mah. Oh, Dek nan lain tak namuah cegak dek mah. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Tigo pasan lagu dipapanjang. Partamo, dari ketua tambah 10 ton lai, tolong diai sampai ka mano gunonyo, dan api penghargaan malam ko. Nan kaduo, dari Mak Katik Singgalang Sayua, Amka Kota Channel, jo rombongan jadi papanjang ka lagu nan iko. Ndak rato kandak malam ko, sasudah biko urang untuak walang, tikam dek urang andaleh, irakan ko juo. Baitulah dari Bang Franky jo rombongan ka Pundatuo, jadi papanjang juo ka lagu nan iko, sabalun urang andaleh kateh, ai jo kateh baliak, baliakan kaset ai. Bang Franky, ai. Oi, sungguah pandai ketua bakandak ko dai. Taurai ka kami nan basamo, nan bapitatah jo pititi, nan ibaraik jo sapu tangan. Kok lawenyo sajangka ketek, dapek panahan mujarin nai buliah papuik. Palo di kami, dapek dibali di mano sajo haragonyo. Indak doh maha kalau dilipek saganggaman, makan tampeknyo indak banyak. Oi dek, Bang Frankie, dangakanlah. Ketua lai ka Punan Tuo malam kini, dangakanlah sabalun kasiah ka kito urang. Sabab salari salamo nangko elok dipikia abi-abi nan bak di dalam angan-angan ganggam baraso ka bajawek jatuah baraso. Ka tatanek ka nyampang badan, ngilu paniang lah nyato kanduang. Ka ubeknyo di langik bana datang panawa, ubek di kanduang dinantikan kanduang ai. Dek nan lain tak namuah cegak rela. Oh, Sabatai. Duo pasan lagu papanjang, partamo dari gerbong terakhir meja belakang ado Mak Tiar, Singgalang Sayo, sato Mekda Garomahan. Sasudah buko urang Batu Balang ko tikam di urang Andaleh, sudah urang Andaleh tikam di urang Solok, kami ingin tahu antaro urang Andaleh jo urang Solok ma nan rancak suaronyo, yo. Baitu pulo ko dari Amka Koto Cadel, sarato Punjaga Cinta, Bang Dadal Sarmawan Bakatik jo papanjang ka lagu nan iko. Cuman sajak tadi ndak tadanga suaro Mak Tiar, ma nyo, lah naiak oto liau atau indak, yo. Dari Amka Koto Cadel. Oi, dah Tiar lah baliak pulang, lah babaliaknyo dari tadi, oi, dek rasa baitu pulo, ketua lah baliak pulang. Oh. Amka Koto Cadel dangakanlah, Pujangga Cinta baitu pulo, malam kini tolong dangakan, nyampang jo denai. Kok kurang sanang cari nan lain, tapi ati denai tasisiah. Lah biaso namo do uda, dak kok tagamang beda. Dak Tiar, sakali-kali ka mangko juo lewat. Masih dari Singgalang Sayo, Darmang Matiar, meja belakang jo dipapanjang ka lagu nego. Tolong lapeh pulolah kandak kami dulu, antaro urang baduo, urang Andaleh jo urang Solok ko, kami ingin tahu pulo mandanga ma nan rancak suaronyo, ma nan santiang bapantun dia. Batua kato bajawek jo basabik ko dari Matiar kabake Amka Koto Cadel, sarombongan nan dibuko Mak Katik sarato Pujangga Cinta. Alhamdulillah masih standby di belakang, ya. Biapun ndak liau ka muko, pangiriman sampai, ya. Singgalang Sayo, ai, tasabuik nagari di Singgalang Bang Rudi, oi. Jalan mandaki bakelok-kelok, tatumbuak di simpang tigo, ka kida jalan ka Solok, taruih ka ateh ka Pasalenang, nampak nagari Sikadunduang, di kaki gunuang mak di Singgalang. Singgalang Datuak tarimo pasan. Untuang taganti urang nan ilang, cari ka ganti urang nan elok, nak jan acok hati taibo. Mato nan indak namuah lalok, ka sia badan ka batenggang, lai bana bana kanduang Mak Datuak. Kini jauah di rantau urang Bang Rudi, oi. Kini jauah di rantau urang dema. Duo pasan lai masuak lagu dipapanjang, partamo dari Kapundan Tuo. Sabalum urang Solok kato jo kandak dari Singgalang Sayua, rombongan meja balakang, ulang pantun Ira sabanta ka baliak. Nan kaduo dari Pujangga Cinta, duo YouTuber, Amka Kota Channel jo Mak Katik jo dipapanjang ka lagu nan iko. Sasudah urang Solok beko tikam dek urang Laban, Rika kan ko juo, tolong gelek pantunnyo kaki nali di Rika beko yo. Singgalang Saiyo. Ahoi, tasabuik nagari di Singgalang ko ma oi. Jalan mandaki bakelok-kelok, tatumbuak di simpang tigo ka kida, jalan ka Solok taruih ka ateh, ka Pasa Lenang nampak nagari Sikadunduang, eten di kaki Gunuang Singgalang. Maadat tu palito tarimo pasan. Kok ka diganti urang nan ilang, cari ganti urang nan elok, nak jan acok hati taibo. Mato nan indak namuah lalok, kasia badan mak ka batenggang, lai bana baanak kanduang, Mak Datuak. Kini jauah di rantau urang dema, oi, oi, oi. Oi, Bang Rudi, oi. Oi, Tuan, oi. Kini jauah di rantau urang dema, oi, oi, oi. Berarti arah baru di dasa poi. Aoi, sabanyak iko oto tambangan kanduang, oi. Rancak naiak jo Lampuang Jaya, oto mewah, AC-nyo santiang, sopirnyo lai urang awak. Lampu merah Bangkauni, tibo di Lahat Batu Rajo, manuju ka Gunuang Medan. Taruihkan jalan Payokumbuah, lah buluruih jalannyo licin, di Koto Nan Ampek tatumbuaknyo labuah silang urang namokan. Dek, tolong dangakan. Kito ibaraik urang Pakoa, sajak sumandan jo nan asiang, pikiran kacau main tak lama. sumandak lah baganti, main jo denai tak ka lupo, sungguahpun kito indak sajalan. Oi, di dado dakiar iman dipataguah, kok manangkoa jo nan lain, coki jo denai, kanalah juo dah kanduang, oi. Ai. Bia nan lain nan manyudahkan uda, oi. Hai. Abang Rudi, oi, Tuan Denda, oi. Bia nan lain nan manyudahkan kanduang, oi. Hai. Duo pasan kandak nan samo, pasannyo pun samo, yo. Partamo dari Sanggalang Sayo, Mak Tiar Turmawan, meja balakang, kalau lah caitu agak-agaknyo lah naiak baduo peserta malam kini ko. Manuruik tukang oyak, ma nan rancak suaronyo. Siriang riak di galombang kandak nan samo dari Pandan Tuo, Mak Leman jo rombongan, baitu pulo agak binguang kami sabananyo. Ma nan rancak suaronyo di antaro nan baduo. Ya. Tanpa dicaliak, tanpa didanga, tanpa ado KKN, iyo manyentuh peserta nomor 1. Kadado bayinyo, ya. Nomor 2, ngui. Datiar, tolong dedek, Bang. Siriang riak jo galombang kandak nan samo dari Dadal, USA kan ko juo, Pujangga Cinta Channel, sato Amka Konto Channel, ya. Ya. Kalau didanga-danga, dipatik-patik, guah iko netral, guah, ya. Iyo Ira Andalih nan rancak suaronyo. Pasan dari Dadal, ya. Pambayang tukang oyak tu, ya. Hah? Iyo, sabab Ira Andalih ko urang rumah Dadal ko, ya. Nah, tu ado KKN di situ. Kalau Ampos netral. Ko ndak perasaan ko, Tek? Iya. Udah leman Tek ko mah. Kalau caitu agak-agaknyo kecek tukang oyak, sanabu lai lah nan dakek ka Ira ko kateh. Tolong tukang oyak inok-inokkan ma nan rancak suaronyo, ya. Kalau nan tadi tu pasan Sanggalang Sayo, Bang Rudi, Mak Tiar jo rombongan, uda itu nan manjawek. Kalau dek uda tukang oyak, Ampos ma nan rancak suaronyo. Yo sapandapek jo uda itu ah, yo. Baa ka baanyo kami komitmen, urang Andalih jo the best-nyo, yo. Datiar, antaan Inel pulang. Selamat jalan, Inel. Datiar baru dirasa pandadaloi. Hai, batanyo kain ka panokok, ka pundan tuoi. Sabalun si paku nan ka datang, manjalang si tukang nan ka tibo, patuik dahulu mangko dibali. Nak tibo patuik jo ukuran, bia dipaku nak nyo lakek, babi maso indak ka tangga. Sabab baalah dek baitu, dikunci lai dikunci dikabek, indak ka ungkai iyo malang nasibnyo tukang rumah sudah tokok babunyi. Ko amak tu denai tak namuah lalu. Ati jo jantuang denai datiar tak namuah tanang, nak jan denai tagamang juo, antah apo barudi nan ka tajadi. Iyo heran dasar den ai jo badan, kok sakik lai den ubek, kok damam alah batawa. Tapi pikiran indak manantu, ka ma lah dukun ka den ai cari, kok lai dapek dukun nan pandai, asa sakik lai ka sanang amak oi. Hai. Bia nak den pabini, bia nak den palaki, urang babini dek Uda Tiar oi. Ai. Dek ndak ado nan mamiliah den mai Uda Tiar oi. Tuan den oi. Antakan sajo baa Uda Tiar lah den ai pulang Uda oi. Ai. Duo pasan lagu papanjang, partamo dari Mak Katik Singgalang Sayo. Dek Mak Katik pun urang tagak di tangah, dari nilai-nilai didanga-danga sabatako antaro urang Andaleh jo urang Solok. Iko memang manuruik talingo Mak Katik, memang iyo santiang urang Andaleh daripado urang Solok. Tapi urang Solok dapek juara. Nomor 1 urang Andaleh, nomor 2 urang Solok, kan juara ajo tu yo. Batua dari kabunan tuo jadi papanjang ka lagu nan iko. Cuman kabake urang Andaleh kami bapasan, dia jan manangih pulo urang Andaleh, elok-elok posisi duduak, jan di balakang urang Solok yo. Ndak elok cak itu, udah pandang kabunan tuo. Dari Bang Rudi Ambo, sarombongan Mak Tiar, jo rombongan meja balakang jadi papanjang ka lagu nan iko, ulang pantun sabanta ko baliak, kalau cak itu agak agaknyo samo disampaian sajolah coki leleh, ajo tu lah iyo. Cuman nan jadi tando tanyo kami iko bini sia ko nan pai lalok kamari yo. Kok lah bini pulang onde Mak Endah, oi. Oi, daripado lalok inyo di siko amak, oi. Dek Uda Tiar Barudi dangakan mela batanyo kayu ka panokok sabalun si paku nan ka datang. Manjalang si tukang nan ka tibo patuik dahulu, mangko dibali nak tibo patuik jo ukuran. Bia dipaku nak nyo lakek babi maso indak ka tangga sabab baa dek baitu. Oi, nan dikunci lai, denai kunci dikabek, indak ka ungkai iyo malang. Nasibnyo tukang rumah sudah tokok babunyi. O amak, tu denai Bang Dadang tak namuah lalok. Ati jo jantuang indak ado tanang, nak jan denai tagamang juo, antah apo Bang Rudi nan ka tajadi. Iyo heran denai Da Tiar, kini jo badan kok sakik, lai den ubek kok damam alah batawa. Tapi pikiran indak manantu, ka ma lah dukun ka denai cari, kok lai dapek dukun nan pandai, asa sakik lai ka sanang amak, oi. Hai. Bia nak denai palaki urang babini dapiaroi. Hai. Dari Rambalin Mak Daman Dermawan jadi papanjang ka lagu nan iko, sabalun ka dialiah jo kato barikuik jo mudi. Naiak laksana buleh urang Solok ko, cuma saketek pasan kabake tukang oyak, dik manggeliang bana kapalo mandanga suaro nan ko, ati-ati jatuah biko kapalo ka bawah yo. Tambah lo support dari Singgalang Sayo, Mak Tiar Dermawan meja balakang, itu ndak baa tu Daniel ya. Baa pituah urang tuo juo, mangurangi nan ndak buliah, manambah ndak baa, putua salagi talok ya. Kapundan tuo baru di Datiaroi. Hai, dalam daerah Batu Sangka Kanduang, oi. Batu Sangka balantai batu, nan tasabuik luak nan tuo, rumah gadang di Pagaruyuang. Rumah sajarah sajak dahulu tapakai juo sampai kini, kapatang ko ado kajadian. Bangunan bana nan lah runtuah atau ijuak dimakan api, sungguah pun anguih. Rumah nan gadang nan adaik lai bapakai juo. Oi nan di Datiar, cubolah danga. Usah udah kini, oi cameh bana, sabab baalah dek baitu salaruik salamo nan ko. Tadorong sayang denai Barudi bake Datiar, Datiar sapantun co kain baju ka denai pakai tiok ari. Oi, kok malam salimuik badan, kok angek papui paluah alun taniaik, ka mangganti kain alui ragi mangginyang udah Tiar. Hai. Lapuak di badan denai lah salamonyo kanduang, oi. Hai. Nan kanduang, oi, Tuan Denda, oi. Jikok manambah kato Barudi Datiar, lai indak abak alai. Hai. Dari Pujangga Cinta Channel, Bang Dadal USA, sarato Amka Koto Channel, jo Mak Katik jadi papanjang ka lagu nan iko, iyo tikamlah di urang Laban, kinali pasarang pasaman, cuman pasan kabake urang Solok, iyo tu Daniel yo. Iko ka tukuak, iko ka tambah, nan paragiannyo pereh sajo, asa jan mangurangi ka nan ado, alah sato yo. Hop, dari Mak Ipin, dipapanjang ka lagu niko manumpang jo kami di Jenja, tolong sampaikan bana ko bujanyo ndak ampek panarikan malam kini ko yo. Pujangga Cinta Channel, oi. Oi, kenali nagari, rang Pasaman deda, oi. Simpang banamo Simpang Balai, Aia Maruok, Pasa Tampuruang di Kilangan, talatak Pakan, arah ka Suok, Kota Padang, Simpang Ampek, Suko Mananti, Kampuang Sasak, jo Aia Bangih, Sinayan Rami, Pasa Kilangan, jalan baaspal beton pulo. Adeh pujangga, dangalah kini. Sayang ka kanduang dikatokan tipak di diri, badan denai bia ka angok-angok patuang. Bia ka nyawo-nyawo ikan, barati bana badia basilang mamutia. Piluru basi maitam, piluru timau. Walau bak nangko. Walau bak nangko parasaian dai. Ai. Kanduang ka denai ganggam juo deh, Mak. Ai. Ai, ai. Yalah, kito tinggakan ka lagu Piaman Panjang, saketek tu bari bacaca gadang bari bungkuak, ketua.